Iti Cordillera Maysa at transmitter iti Abra din nanuntilayos. Nagdudu mga LGU iti probinsya naka-red alert gapo iti habagat. Kabayatan na panagrega iti daga iti Mountain Province na ilista. Clearing operations kadagiti kalsada maipatpatumpal. Adda detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti Abra, nalayos ti transmitter site sa Jebang Bangar Bangged, gapoy tagtultuloy atudo na itunda ti habagat. Naibanlakad pa'y kadagiti umilingag na naed kadagiti nababakan na laka a malayos a lugar ngagkalinaed daan na sipot, aramidon da dagiti kasapulan na panaganad, kun makikoordinar da kadagiti bukod da nga MDRRMO kun lokal nga opisyal para iti safety guidance kun tulong. Naka-red alert mo ti Bulinoy Abra gapo iti epekto ti habagat. Sumagmamano a kalsada ken river crossing ket saan a madalanan ti amin a klase ti lugan, gapoy ti panagrega iti bato, nakaro a panagrega iti daga, ken naglapunos a karayan ken waig, agraman dagiti rutang agturong iti Amti, Sabangan, Danaquest ken Sitio Lawigan. Awan mo tinaipadamag ang nasugatan wano dadakkel a panakadadael ti balay. Bayat nga dua a pamilya abuklen ti 8 nga individual ti agdamangag na naed iti ruwar dagiti evacuation centers. Kabayatan na, nang isayangkat iti relief operations ti Bureau of Fire Protection Abra iti Sitio Damulay Barangay Sagap, Bangged, tapno mangipaay iti tulong kadagiti pamilya an apektaran iti agtultuloy a panagtudo gapoy iti habagat. Iti Met Dolores, agtultuloy mo ti monitoring dagiti masaknan iti Tineg Malanas River ken Abra River, gapo tagtalinaed a nangato ti level ti danom iti igid ti karayan. Iti initial mo ta report, 53 a pamilya abuklen ti sangagasot 38 nga individual ti naapektaran, apakairamanan ti 17 a pamilya at ibalay daket na layos. Bayat nga agdagop iti 36 a pamilya ti agdamangag na naed kadagiti evacuation centers. Bayat nga agtultuloy ti validation para kadagiti na idiskiyero iti ruwar dagiti evacuation centers. Kabayatan na, agtultuloy ti panang monitor dagiti masaknan kadagiti waterways iti Bukay, San Quintin ken Manabo para iti posible a panagnato ti level ti danom. Bayta nagtalinaed da nga alerto tapno masigurado ti kinatalged dagiti umili ken motorista. Iti Met Mountain Province, sumagmamano a panagrega iti daga ti nangapektar kadagiti kalsada. 1 lane passable ti Sitio Tabak Sabangan Road iti Baguio Bontoc Road. Open-close mo ti sitwasyon ti kalsada iti Sitio Pringaw, Barangay Talubin, Bontoc, gapo iti saan ang natalged a bakras ken panakaputed ti kalsada, gapo iti agtultuloy a panagtudo. 1 lane passable mo ti Sitio Agadtiang, Betwagan sa Danga, gapo iti panagrega ay ti daga. Saan mo tamadalanan ti Mountain Province Ilocos Sur Road via Tuwe Road iti Sitio Balawa Tadjan, gapo iti panagrega ay ti daga. Agtultuloy mo ti monitoring dagiti masaknan iti level ti danom iti Chico River, kas pasat ti agtultuloy a panagsagana ken nasapa a pakdaar. May balakad pa iti publiko, nang runa dagiti agnanaed iti asideg dagiti igid ti karayan ken daddu mapay a nababa a lugar, ngagtalinaed a nasipot. Liklikan dagiti saan a kasapulan nga aktibidad iti asideg dagiti pagayusan ti danom, ken nagtultuloy amang monitor kadagiti opisyal a balakad, ken dagiti anunsyo ti kinatalged. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.